အခုတစ်ခါဖက်ပြပေးချင်တဲ့ဝိထုတို့လေးကတော့ဆရာကြီးသူ့မောင်ရေးသားတဲ့နှွေးသွင်းနေဝိထုတို့လေးပဲဖြစ်ပါတယ်အားလုံးလည်းကျန်းတဲ့မဲ့လို့မျှော်လင့်မိပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ဒီမနေ့နှင်းထုကတိုက်သီးစွာကြာနေသည်တက်ကတော့ပရဝံအတွင်းမှာကျမ်းမာရေးအတွက်လမ်းလျှောက်လာကြသောလူနဲ့ခွေးများမနေလာပါ မောဝါဝါနှင်းထူကြမှာအရွယ်လွန်ဂျူလီယက်ကိုကျွန်တော်ကစရွေ့တွေ့ပါသည်သူ့ကိုရုတ်တရက်ခြာတိုက်မှခါဝါဝါကလေးအဖြစ်ပထမကြည့်မြင်ခြင်းဖြစ်သည်လုံးဝမမှန်မီသို့ရတွင်သူကတော့ကျွန်တော်ကိုမြင်မြင်ချင်းမှတ်မိသွားသည်ကျွန်တော်ကိုနှောက်ဆက်ပြုံးပြသောသူ့အပြုံးတီကအရင်တုန်းစီကအတိုင်းမူမပြဲနောက်တွဲစတုံးအပြုံး ပြုံးလိုက်လျင်ကျေးစီကလေးကဲ့သို့စူသွားတတ်သောသူ့နှခမ်းကိုကျွန်တော်ချက်ချင်းမှတ်မိသွားသည်ရုပ်ရှင်မင်းသမီးတင်တင်အေးအေးနှခမ်းနဲ့တူသည်ဟုကျွန်တော်ပြောခဲ့စဉ်ကအိုးပေါက်တက်ကရာဟူ၍ရှက်ပြုံးဖြင့်ပြောခဲ့သောသူ့အတန်ကိုအစ်အနေနဲ့ပြန်ကြားလိုက်မိသည်မုံဝါသောနှင်းထူကြမှာအတိုက်ကာလသည်ကြည်လင်ပြတ်သားလာပါတော့သည်ဟဲ သိမ့်သိမ့်သူနာမီအရင်ကမခင်ချေဖြစ်တော်လဲတော်တော်ကလေးရင်းနှီးကျွမ်းဝင်လာကလေးကသူ့ကိုသိမ့်သိမ့်ဟုပဲကျွန်တော်ခေါ်ခဲ့သည်အကြောင်းရှိသည်အဖွားတော်သိမ့်ကိုကျွန်တော်ဘာကြောင့်မှမသိသိမ့်သိမ့်ဟုပဲငငယ်တည်းကနှုတ်ကြောခဲ့သည်ကျွန်တော်အဖွားသိမ့်သိမ့်အသုံးပြုလေးရှိသောဘိုးကျဲသည့်အလုံးချင်းမျိုးကိုမခင်ချေရင်ခွင်စီနှင့် ရှင်းဆန်စွာမျက်မျက်နှုံနှုံတက်စင်အသုံးပြုခဲ့သည်ကိုအကြောင်းပြု၍သူ့ကိုသိမ့်သိမ့်ဟုကြည်စေခေါ်ခြင်းဖြစ်သည်နှုတ်ဆက်လိုက်သောကျွန်တော်လေတံတွင်ရုတ်တရက်သူ့ကိုမမှတ်မိကြောင်းဝန်ခံသည့်အရိုက်ရောင်ပါသွားသလားမသိမချီသောအပြုံးဖြင့်ကျွန်တော်ကိုတုံ့ပြန်သည်သူ့အပြုံးသည်အရင်ကလိုပဲကျွန်တော်ကိုစူမိုသောအနာယူသောအထင်သေးသောဂယုမထသောကျေးစီအပြုံးပင် စပင်းတွင်ဖြတ်ထားလို့ကျမကိုမမှတ်မိဘူးမလားကျွန်တော်ကအမှန်တိုင်းဖြေလျင်လေလူဆိုတာတခါတလေစိတ်ထင်ရတွေလောက်ကြစမြင်အခုလိုကျမစပင်းဖြတ်ထားလိုက်တော့ဘသူ့ကိုထိခိုက်မလဲပြီးတော့ဘသူနဲ့ကိုဆိုင်တယ်လဲစသဖြင့်စကားရှိပြီးသဘောတရားတွေရောအရှင်တွေရောဘာညာပွက်ကစကလုံးအကြီးကျယ်များဖြင့်ကျွန်တော်ကိုထုတ်ပေးလိမ့်မည် စပင်းဖြတ်လိုက်လို့မမှတ်မိတာမဟုတ်ပါဘူးလို့ဖြေလိုက်မိပြန်နေလေဒီလိုပဲမင်းပြတ်တက်သလားဟုခနေနေအောင်မီကျွန်တော်ရေပဲရေပြလိုက်သည်ထိုအခါတက်ကတူအိနှင်းအိသည်ကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော်၏သဖုံးများကိုထိဟပ်လိုက်ရာပစက်ပါခြံသွားလေသည်မနေ့တိုင်းအခုလိုပဲတိမ့်တိမ့်ကလမ်းလျှောက်တက်သလားဟဲ့အခုမနေ့မှနှင်းတွေပိတ်လာလို့နှင်းတို့ထဲလမ်းလျှောက်ချင်လို့ ထွက်လာတာအရင်လင်းကားနှစ်ကတမနဲ့ဒုံစီကကြားခဲ့သောနေသည်ဒီနေ့မနေ့ကြာသောနေနဲ့မိတို့ဆွေမျိုးတိုးဆက်သည်ဟုကျွန်တော်တွေးမိသည်တိမ့်တိမ့်တယောက်ငေမူပြန်နေသည်လားသို့မဟုတ်ငေစင်ကခန်းစားမွေးလျော်ဖွယ်များကိုနေနေရှုခဲ့မိသည်ဖြင့်အခုမှအတိုးကျနေခြင်းပေလားသူ့စိတ်နဲ့သူ့ရုပ်သည်လက်ခဲနေသည်ဂျူလီယက်ကြည့်သည် နှင်းတို့ထဲစိတ်ကူးရနေသည်ကိုဦးကလမ်းလျှောက်ထွက်တာပဲလားမဟုတ်ပါဘူးရွှေဘိုဆောင်ဘေးကိုသွားမလို့ပါရှင်အိုးအိုးမင်းစလီပင်အောက်ကိုသွားမလို့ပါသူဖြတ်ခနေမျက်နှာပြက်သွားသည်ကျွန်တော်ကကျွန်တော်ကိစ္စနဲ့ကျွန်တော်ရိုးရိုးသားသားပြောခြင်းဖြစ်တော်လဲသူကအရင်တုန်းစီကိုအမှတ်ရသွားပုံရသည်တစ်ဆက်ထင်းမှာပဲကျွန်တော်လည်းမမှတ်မိသွားသည်ဟုတ်ပေသားပဲ နှင်းကြသောမနေ့သည်နှင်းကြသောမနေ့သည်လေကောင်ကျွန်တော်ခုသွားမည်နေရာသည်လေကောင်အတိုက်ကိုအမှတ်ရစေသည်မဟုတ်ပါလားမှတ်မှတ်ရရနေရာကလေးထိုမှတ်မှတ်ရရနေရာကလေးကိုနှင်းမနဲ့ကိုပြန်ဒူတတိယမိသည်ဤတွင်နှစ်ယောက်လုံးအနေရခက်သလိုဖြစ်မိကြသည်အတိုက်ဟူသည်ပြန်မရနိုင်တော့သောကာလများစီသို့စိတ်ကူးဖြင့်ရောက်နိုင်သွားနိုင်သောအရာပင်ဖြစ်သည်မဟုတ်ပါလား ကျွန်တော်သည်စိတ်ကနူးညံ့ပြိုပြောင်းလာသည်ဟုထင်ရသည်တိမ့်သိမ့်ကိုကျဉ်းနာစွာကြည့်မိသည်
tên tên tỉ lệ ở đây cô luôn đó ở biểu hiện sẽ có số đi tôi chuyện tôi lệ tôi sẽ có của cho nó nói lệ đi cho nó tôi chuyện tôi đó tôi lên lãng sách sau đó mình vừa mà học bác tôi ít chế ủng hộ nó trong biển lệ cho nó nè bế chân sẽ lại bà là đi thôi nè yà tôi nè yà ở đủ tôi chỉ mình tập bộ ở luôn bị tập bộ ở đây cả mà yà kể đó được cái gì biết su bản này phản đi về phía tây lộ thì tập bộ cho nó tây tây ngủ tận nào đó đi cho sát thêm mà về cho nó gặp alo alo Romeo anh gặp thôi là sao này mà đúng không chỉ xong cái lời mía bố mía về phía mà tin gì đó nên ông cái lời mía gặp sinh khẩn này là bị thiệt gì về nên đôi thế lần sau nhà đó ở nhà ta bà cái là cho nó bé mà học gì mới nhà đi nhưng không miền là gì đi cô u gặp mẹ tận nào chỉ để nó không nhá cô xui lên chỉ để lùi ba đi đi ra đây cô đi lùi về khna khna yếu đã tới là hết cho nó biếu nỉ lại ra biển đi tụ âm mi đuôi cho nó mà che che phía này xóa mấy gì âm mi đó luôn biết tập bộ phim đi đi ra vô cho nó là cái chuyện mà học tụ tổ âm mi đại phía lại liền tụ xây một công phim mi cho nó đi tụ nét bắt tới liền âm mi đó show bê cái gì đó tụ ở đuôi nghe qua đã đó chuyện đi giờ cứ đại mà biếu đi bà là thôi nè cái liền nét bắt tới vậy cho nó đuôi à chỉ chỉ số lần thao cái gì hồi hiện cả là đồng sĩ cả thôi nè cái liền nét bắt tới vậy cho nó sáu cái miếng gỗ hì xì à mồ xì à phe tao bỏ thao cái đi cho nó phe gỗ tao nói gì à công ty hộ tụ u sa cái đi cho nó số lần gỗ sáu cái miếng bàn này hộ bố bố đền đền số cái đi in nè cái liền nét bắt tới vậy nè à thà na số đó à đi cả mày chả bao nhiêu bên này cái chuyện bên mày li mong đại là vậy bà má lên sao công mà vậy? Học phụ là phụ về ở trên xin nên biểu cái lệ đi. Thôi xin đồng ngã tu sửa cả tu yêu sao biểu vụ cho nó chế bán này xoay. Xí cái bà đi tôi ở đây nhất là để yêu vụ sửa cả hiện tại anh ấy yêu vậy. Mấy giờ sửa công mà cho nó đi đi. Thôi cho mà đông biển cái. À khu in đi à lên này bắt tay vậy. Tu má cả về mát mát thẹn thẹn sửa cả số là đồ khả. Cho nó cái lý sao xí lô gà xí này đi. Tôi ở trên chân đồ thì tụi má mà học bà chân đồ nè lông tòa nè tụi nè lông tòa thì mà đủ cho bà thôi chào bè in đi à tôi chân đồ à loa mì là yêu chân mà học cho tụi à nghe nhà xóa phiên chân đồ thay ngoài thả lại à thì để ghê đó khu trình quyền thôi nè à lê gồ tụi gà chân đồ trẻ xoay lan đi cho số số gà tụi mê đồ mê con gà bè tất tìm ra nè thì mà học bà là giờ khu trình bè mì mì tập bố gồ tập bá tụi ý tập bộ phía kia nhà lì ông tụi ít sáng đa của chân đồ nè cả ba lâu vậy thâu phổ bì ta phía nhà lì ông biểu ngủ ra đồ ở trên tỉ là đi tụi này suy cái này đông bên được à chế số đồ nhà nè tết sáng đi mà tết sáng đi đồ phiền mà đi chân đồ nè in thao vậy đi yêu ta mới mẹ đi đồ mẹ về nè cái mà đi cô tụi đồ đồ đi ô khai lên rồi cơ anh nghe con đó tu mì nè tu bà đó đấy, chỉ còn gà đó cô nên chẳng nghe để lên, tên tên đi, giờ không tài anh đâu mà biết đi bà cháu mày đâu mà đi bà, mì đâu số gì, cho nó anh thong biết lại trên này bắt tay về, mimi cô mimi say tay mà đi, lưu đi, trên đây là anh thong biết làm gì, mì đâu cả ở bên số mì đi, trên này bắt tay về, cho nó ở bên khác biết thay trên mà học bà. Bà hoa đức khu yên ạ xa đi, ạ chế phía đi khu cho nó yông chi đi. Tôi yà rồi, bà hoa đức khu phía là đồ ạ khá này, ạ chế đi. Bà hoa yên ạ xa yên bánh giá phía tòa đẹp đi, khu yên lê cho nó yông chi bian bà đi. Mì tô bên số dê, xì bà dê, bà hoa yên ạ xa yên bánh đức khu đá phía đồ, ạ chế đi lê, tu ảnh ạ nê tu xì chào, tê chào đi, ạ khu bên chi đó. Cho nó yên xa đi. Mà yên mì nê bắt tay yên. Tân sinh yếu tố thì mà đáp bài. Nhi à hông mà nghe chế, cho nó gà chức khe chân gồ sổ lô đi. Nghe chế hông nè bèn lê sông dì à đô khai mà đô. Nên nè xây lâu cho chân đi. Nhi à thang yà khai tà lô, yên khong tà lô lô. Tất cả tù ý nên đi. Yêu xin đà gà ý, xe lãng gồ, nó khẳng đi lông phía. Bố bên lê đà gà đô. Tân sinh ngạc,
chấm áp yêu ghê đấy sao cô cô u mẹ mi mà làm mất tiệp ni ya tha na so ra à đi cả mà cha bu bên lề căn chế so bên mẹ mong đang chạy em ba má lăn sau lu con ba mà lề so ra li mẹ mi vậy là từ cái đó chấm áp mau bà đấy mong đang so ra à miếng ăn cha ni ra mắm hậu bê xin cho nó ăn ô đó đi thì mẹ thì tu biểu ye so ye lề mi hu cho nó mà thèn cái อีเนียด้วยอไตกูตะดิยะเยอะลาบาตะลาบาสกามยาเปียวยินเพียงเยโมซวากูแลงกูเปลี่ยนจายามีกูตาจโนเทงเกติอะคูรอตู้สกาติเยดึนลันลาติไสยวยเปียวติกูจิบาอองกูอู้ไซเทมาจมะเนปะตะลุอะเย็นลุเวลาอีเมกวงกูผีโซยันโปคัดติ tôi có yo mà em đi cô bà nghe coi gì phía bà lề mi thôi chẳng đi được hà đâu cho nó biếng mình đi đâu bà tôi âm mi cô âm mi phía mẹ xin lên nhà bà đâu mi bà biểu lộ mi ra đi tinh tinh hả bà mà mình phía bà bố tự nhiên dùng tay tay bà thở bà đi mà phía chân lên mà phía bà này để cái đó đi mi cô miu mà mi ở đây xin cho mà nói lại bà đi tôi cũng chân ở tận đó đi, mỗi lần mà thôn cha đó về đến nhà đi, à khay nhà khay là đi, thôi chẳng, tôi sẽ gọi lên chẳng có chân ở, mà đi mà ta sẽ bị nhà đi, yêu bà lề tinh tinh say thế mà đó, cô có ở yên lâu bây tập bớt hạt đó, chân ở ấy mê con đi, tôi ấy mê con thế, cô bị rồi thì nhà đi, à bây chẳng sợ đó, mê con đi, đây là yêu à bà cả, chấm áo của chị đông là mà chiếc khay bù la hú đồ đại bể sáng ghê đi, khay lê nghề ghê đồ ta nói sao phải xe xem phe đi, chấm áo của chấm áo, chấm áo của chấm áo, tay thèn chi ghê đi, cô u ye, xe cháo chi để pizza gà lê xin đi rồi, cho nó bên liề, để xe ngã, mì mì bà ta mà đi lấy ra để, xu lại được khu, nhà ghê chân cô, à khu mà đi lấy ra được phe. A tông chai yu, mía nành đô tô lê. Gong yu mít tê lô phiên, gin nu mít đi. Môi lô mát, tông chai chim phi tô lê. Wa đi yu tê phu, bì mía đô tê lô đô, sai lê bô bà đô đi. Tênh tênh đi. Chân đô bê đô, xe yu xoa bion yu, gong ngon lê xi đi. Long ma bio lê bà ma. Tu bong tê vô tu lê bô a phiên, quân nê đi. Chân đô đi, tu vô tê nà bì yên tê nà phi đô đi. Tôi nghe bắt đầu về đông gà mía anh em yêu đã khởi đầu chân rồi đi, à khổ lo anh em nhà này đi ở trên này về, tôi có ở chỗ mà bê lô đi đài, đang lưu đồ thả chân đi, chân nó mê con ngô, tôi, chân nó mê con ngô chân nó phiền mi vào đó đấy, tên tên ngô cô chụp bà đấy, bà lão mía chú san đi bà tân đi, để xem ngã đi nè nhà lê cô, lê mía thả bi đi xem lễ hội tây du tây ạ, sau sai nhé, biểu ở đó, sắc lông mía xóa gu, xí xin đi công bi, là ha ta phi cái gì đi, chỉ yên số mi chân hoa, sắc ở là ba mía về, với đi với hoài bi, lối yên ya ăn mà biểu phi cái đó luôn, chỉ yên số khay ya mi tinh tinh ngà lên, tu gu tu ở trên chi chân, chỉ đi ở chi chân chẳng, chân hoa sắc ở đây. Cô chú đô, khá ra đi, cô khăn cơ xá đô phiên phê xa bóng thọ bí khê đi. Bíu mi xa gà lê, mà bíu phía đô, xô khăn nê. Có ngô xe nê đô, ả yuê luân, chú lì yê đi. Chân đô y, bíàn lê lãn xa tên nê đô, ả chê xa gà gô chá á đô á khá. Mẹ yê ngôi phiên, bíu mba đi, tại bíàn xa yê, nhìn tòa xa, thá yê lại bì. Chân đô vô tùy tùy dì chì đi. Chân mà bíu lại đá quê. Tù mẹ đá yá lại chê mà. Bíàn chá xô hù đô ở đây bê hù. Chân đô nở lê lại đi. Hô kê. Đi thẹ. Sà gà á phiền lê chân đô xì mẹ xe tên đô bì. Bíàn chá mì hù. Xì lãn bíàn á đô đi. Đi dô mà. Đi nè á gà lê gô chân đô lá gây yên ở chóng gô tà đi á đi. Tênh tênh khá nà nó. Tênh tênh đi. Lê khá lê bài lê bíu yên. Gong ngô tê sơ sơ nhẹ bia đi, chân nô đi, khá lên lên xì,
Cô ấy đi thay mà, và lúc đó đã xong ngủ ngã đi. Cho nó rồi sốt sốt ngã, thay biểu cái đó. Mấy giờ li bên chị em đó, khát đói đói cái li bị đói đi. Tên bố mấy giờ li vậy, li ngã vậy cô khu lại đi. Cho nó ấy lâu xong ngủ cô, tên tên miết xem mà biết. Cho nó khu bị đó, tên bố mấy giờ li vậy cái li miết cô, ở đây xa, tên vậy xem thay bị, tên tên nào đó biết nhau lại đi. Tôi chả số. Chúng nó đâu đu đu đuôi bi lăn xong là cái gì đấy, tên tên ngạ, chúng nó lại thêm mà tên bố mấy sự lý về miếng gỗ, nằm lên từ lâu chỉ em mê đi, bao lâu bố lên? À cú xin đấy, anh mang đang phi bộ quên mà lấy đó, chúng nó vô tủ ba, ở đây xí cả, mà chỉ cái đó sạc cái chuôi gỗ, bên xe bị bị mổ, xây tay lấy tay, phía này bị mổ là, ở đây thì biết sưu bàn mổ, xây cú nhận thì thế, thì cái bảo vệ, mổ hậu chế đồ được cả. Cô ta ở chỉ còn tuổi ba, chỉ còn cả phòng bị bắt đầu mà, với bề lộ mấy nhà bu, phiền đông luôn này, miệng đang sôi nề này cả. Đã phiền luôn với đời chị về, em lại xem lên mà nay bu, em đã hốt được lô đông ngạ, xem đi được khu nhà là đây. Em đi mấy giờ liền về này, đã ở bữa trà lại em quay yo, quay ba chỉ vào mà khai nay bu, bia yo đấy, em là khu đó, khu mấy khu đó, khu mấy sạc hàng ở miếu khai biển bu. Đã phải, bây giờ này ni sao đâu là xe bố của ủy. Cô lấy tay ở trên chim này nè tên tên nhé. Chị ní gà, tôi mẹ mà em bị giá là đến ní bia. Ê là khá yếm tòa khen gà đi gà, khu bì lâu bì bà nè khai nì đà. À khu khá yếm tòa rồi lê à lâu mẹ rà nè mê nì lô. Đi nè rô mà khu phía lô. Đi nè rô mà khu lô mà phía đồ vô tên tên nhé. Bà lô lê, mà em bị đi mà nè bèn yào mà bèn, đi gà bèn, tên bố dạy xin chỗ yà ông mê, bèn yào là lô, đi ưu yà khá lê mà khu mà thà mì yên. Tu sẽ gà sổ yên, bà đô mà à lê mà thà bù bà nhà nè bố lô yà ông mà tê chà đê. Cô gà mấy mà chào à đê, tên tên yê, chê à đê mà hào lá, chân nè yô tù bà hê hê bè bè xì mì đi. Tất cả tù bà rà vòi à đuôn, nên tù mà quê tê bà. Tôi ở đây, cho nó toàn nè, cho nó tập bóng gỗ, lái về thi ai trả đồ nên người đi, mà ai đâu vô tiền đi, cho nó bớt sợ, mà chán đâu bà, nên đi, nuôi ý, tu mà, nhà mà vui thu đồ miếng mà, alo ngô, Jesus đã mời đấy chứ.